18 Mayıs faciası, 18 Mayıs sürgüni, soyqırımı Qırım halqı içün büyük bir felâkettir, büyük bir faciadır. Afsus ki, bu felâket soñ degil da, ilk ve birinci bir felâket da degil bizim içündir. Bu felâketler selselesi 1783-te baqi olan Rusya işğaliyle başladı ve soñra bir çoq facia ile devam etti. Bizim halqımız Rusya ile temasla birlikte fakirleşti, zulümler yaşadı, kendi mirasını, tarihini kaybetti, dilini kaybetti, aydınları kaybetti ve soñ noqtası olaraq kendi var olma, yaşama haqqını da neredeyse kaybetti ve halqınıñ var olma meselesi tehdit altına alındı. Bu eylemle Rusya bizi, Qırım halqını, sadece Qırımdan silmeye degil, dünyadan silmeye hedefledi, amaçladı. Halqımızın yarısı hayvan vagonlarda, hayvan trenlerinde yolda vefat etti ve diğer bir qısmı sürgünlik mekânlarında, sürgünlik beldelerinde farqlı hastalıqlardan vefat etti. Amma afsus ki, bu felâket soñ degil bizim halqımız içündir. Biz qayttıq, mücadele ettik, Vetanımıza qayttıq. Amma Rusiye bunı qabullenemedi ve 2014-te yine toprağımızı işğal etti. Qırım, Qırım halqı içün, qırımtatar halqı içün sadece bir topraq meselesi degil. Bu bizim içün, halqımız içün hayat qaynağıdır. Qırım bizim beşeğimizdir. Qırım olmasa, Qırım halqı da şu anki haliyle var olmazdı. Bu durumdan çıqmaq içün biz Qırım halqı olaraq başta kendimiz ne olduğunu idrak etmeliyiz. Değerlerimizi, tarihimizi ve hedeflerimizi añlamalıyız ki, Qırımı iade etmek ve Qırımda hakim halq olaraq yaşamaq içün haqqını elde etmek içündir. Eger biz kendi değerlerimize sahip çıqmazsaq, kendi tarihimize sahip çıqmazsaq, kendi maneviy ve diniy değerlere sahip çıqmazsaq, kendi siyasiy hadefleri idrak etmezsek ve bunları qoymazsaq, kendi vizyonumuzu kendimiz çizmezsek, biz ne Qırıma qaytarız, ne bu dünyada bir halq olaraq yaşamaya ve var olmaya devam ederiz.